nar-awq lawqsar. Yawr yawqha maqdov nya nya siq-aer teu, irsaq irkov laer-awq nyi. Aqcawq nyi teu nar tae-a kav jawrjawf taq nae jawr nya nya nawr teu. Ghofler-awq ler-awq, yaduq aqduq ler-awq ngar nawr-aq. Mar-iq hir. Par-aer nar khoer yawqjawr par jawr nga siq. Sar sar ngar-awq sar sar. Aqghoer-or, ghawqjaq-awq. Ghawqjaq-awq. Ghawqjaq. Aqjeq-a lawqsar-awq, aqjeq par lof lar laq nar. Aqghoer nar har maeq lof-aer iqnan, aqbur miqdaq deuq darlae shar gar, sharhur sharhur ngaeqcanq canr canr pae-awr tiq ghaq-iq mae haw maqcawq lar laer ghoe-awr jeq jawr paq nga. Awr, tiqjeq maqngeur. Aqghoer heumyanr ni daefle-eu zaqyo li teu miqzaq maqsheuq ni shir-eu tiq ghaq ma. Nawr ghae miqzaq maqsheuq ni shir-eu laer aqghoer miqdzaq. Aqduimaf pu-eu aqbur miqdaq deuq maqmawf lar nga laer, maqya lar nga laer jeq. Khoer-aq, arnyaf-euq yawghaer arjeq siqnya dzeur nae khoerlof ghae jeq nya. Yawqgar yawq yawqpu yawq-anr ghaq-aer taef-a. Yawmuir laeqhmq nawr nishawq aqghoer nae ir ma. Laer miqtsoeq yawoer ngar maqjav gar aqjox dm nae ir nmr ghoe heu laeq sher. Maeqtsoeq garkawv aqjeq noeqshaq nawq aqghoer ir nae nyar-eu jeq nan, laftiv paerkhanq lafduq kharngeur jir bi laer bishaef ni bi le ma. Yawqkawv lof le ma. Aqghoer byanbyan cawba naeq nya garkawv kawv nar jeq noeqshaq-awq ma. Nawr ngaq-awr sar-awq. Tiqshawq maqnae, uqshoe baq ghaq-ir nae bijav-euq. Nuitsaev dov laer nga. Lawqsar-or, tov maqgeu nya. Maeqtsoeq dm aqjox dm nae jawr-eu tov-aq. Yawdaef daef lar. Or, zaq-or, zaq-or, zaq-or. Ha uqdzanq dzanq jawr laer-aq, aqjox dzanq jawr laer lawqsar-awq tov-aq. Maqngeur nga, maqngeur nga, tov dzanq maqpar ngeur ghaq. Maqngeur nga, heu dawqtawvluf maqngeur nga. Aqsur aqdzan nga jir tanqpov tanqlaf-aer tov-aer. Mrmyawq khoerlof geuf-eu heu-aq, khoerlof geuf nae le ma cawq uir saef laf nga lawq. Hae heu, zanqbawq danq pyaef laer gordm. Nanrkhanq paw ya jar nanrkhanq paw. Khoer jar nanrkhanq paw heu ciq ba uqdur ciq anr. Mrmyawq heu-aq yawf-awr pov nya maqngeur beu heu ngaq da nae taqtaq-euq mirnae maqngeur nawr-aq nawr yageuf nga laq. Aqcawq pur ler-aq, mrmyawq yawmuiq muiq-aer, heu heulof-aer paw bi ler nae, heulof yageuf-a. Heugar heugeuf taq heu-aq heudeuq-aq, lafbaeq heu-aq lawr, naqcoe laer kur nmr lawr-iq. Naeq her ngar shar-euq, lawrdan, heu-aq, yaeqsawq, lavduq heu paw taer maqduq ni paw duq-anr lawr. Paw duq-anr, paw duq-anr. Paw duq-anr. Heulof ghae nae ler maqngeur nar, aqcawq bur nuima maqtsaev-a beu. Heulof ghae geuf le nae, heulof ghae shaef le nar, aqcawq bur nuima tsaev-awq le beu nae ngar shar-euq tiqpov zaer nan. Or, jeq jaqkhar maqza ngar pov-aq. Nanrma, heu mqciq le nga laer ma lawr. Le ma laer. Irkanr paftaq ma. Gawrle nae tsanr nae le taef-a. Ur-jir nae laer keuv ma aqpur keuvni. Khoerngae-aq, maqjawr beu lawr mawq ni. Aqghoe-aq, tov maqghae beu lawr, mawq tiq tiq canr ma-aer-eu. Gar tiqkhaeq nar nae-euq manqdzar bidzaq lawr, manqdzar dzaer nuimuiq nga, maqngae candoer laf mae. Nar mawr kaq saef-aq ghoe-eu. Aqgar jeq par kaq-awr nae, yawmaf-euq yarkhanq yalawq nga lawr-eu. Yawmaf yarkhanq yalawq keuvle nga deur, gawqjawq khoerpav tiqkhar nar, tiqkhaeq can nar keuvle mae. Caer lmqmr-anr duq mr yawkhav kaq nga gar lawr. Zaq khawf dawr mir-aer nga lawr. Nar aqkar nawq gar, irkeuv nar miqdaf puqle nar jawr ngaeqcawq-a ghoe-eu dov ngar bojeq maqsiq nya. Nawr-aq, miqdaf ghae maqgha haw mir-aer nuizanq tov dawq saef. Aqjeq ngaeq-eu parloq-eu nawr, aqghoe naeq-aer can-eu. Aqjeq ja khawf nae aqghoe ja mar teu-aq. Awr, zaqmiq bur teu-aq, aqdui ha nae dawqmuiq dawqjaq jaq naeq nar, tawvlar awq le nga ma. Nymrpov nymr ngar dzaeq, nawq maeqtsoeq teu navni shef muiq taq-euq. Zaqmiq bur-eu myav tsawv ler taef nga teu. Aqjeq-aer ja khawf ni-aq tawvlar mae. Tawvlar par nga. Tawvlar mae. Jeq maqnoeq ghaq nawr ta. Nymr teupu ja-aer ngae, tiqghaq maqlav za nar khawf ni-aq yawqpu yawq-anr le beu. Okhaeq-eu dovdov lar-aer nya, yawf ngaef-aer or-ir laer tov-aq maqghoer mq. Aqjox janr nae-awq tiqghaq sheuq mir nae ghoer ma. Bur miqdaq maqaer par nga. Heupov-aq miqzaq biza mar lawqsar nawr, jeq-aer ja khawf lawr. Maqnga laqdan jeq mae lawr beu. Irmq-eu ma-iq le. Saqpir saqler ler-eu bidzaq. Tsawrguv. Jeq maqya sheuq nmr-a-ir. Tov ghae tsawrhaq jeq jav-eu nga ta. Uqduq deqlar-ir. Dov, nawqnymr dar nya mae lor. Dar nya mae, dar nya, smr dar nya. Nar manq gar paf nmr. Nar laf-eu paf-ir-awq, gar paf kar yagaq-a. Gar zor lawr. Lar dav. Jeq dzaq mr ja nga lawr. Tiqbawr bawr-aer dzaq nga. Aqjeq maqngar dov, jeq maqngar heulof taef mae, aqgar irkhawf ni-aq lawr. Aqjeq nae dzaq-awq ni-aq, dzaq-euq ngar nae. Dzaq-awq sar. Aqjeq kar nae oe laer. Saermaf kaq nae oe. Yawqdae gha le laer, zaq ghaq yawqdae sheuq gha le paq nga-aer nymr-aer, aqbur-euq guq, irdir lar paq ghae jawr mae. Jawr mae, jawr mae. Nymr khawqdawq dawqdaef sheuq ghaq-ir taef. Nymr gawr zaq-awq jawr mae. Nar jeq-aer jeq-aer car laer. Ngar-aq, maqgeu buq le dov-aq. Nar aqnyir nga lawr. Lawqsar loelaev ghof-aer. Tov-aer aqyuif nyir tsaeq-aer nga-awr ma-iq. Maqngar ghaq tov-a. Aqyuif nyir parsaq-aer nga yawqsar. Tov nar, nymrcif nymrjawr nae-awq ya, ya cawba naeq nga-aer ma. Cawba naeq taef, cawba, cawba naeq mae tov ghae tiqjeq maqnga. Hawqmaeq nya hawqjaq-aer bawr. Awq, bar caqcawq tmq dawr-anr haq ma. Maqli bi dzaq laer-euq. Ghoe de. Maqanr ngaq li-eu beu. Gar mqpar ngae siqler ha, yarciq nae-eu yawdzaq ngar nar. Ciqcuq de, caqdawr de. Ngar taqler nga laq. Aqdui-aq laer tiq ghaq daer gawq mawr tanr nga laq. Mqpar yagaq ngar sher heu-awq jir jmr lawq mawr duq dov-ar nav taqler nga, ngar gawr mawf ler nya de. Aqcawq kaq-eu ghaq sher. Tiqnan taer taer nae tiqnan taer dzawq-eu gar mr taef-aer lafduq-awq yaduq beu. Lafduq taer yaduq nga laq, jeq-awq yageuf beu haeq. Taeqnawv maqnawq luf-ar ler, jeq maqjav nya-ir taq nga laq, aqcawq ngar-eu jeq nga laq. Sawqtawv-a ghae yaeqzaq maqshaq-or, sawqtawv daqpyur yaerhu ma huq le-a-or, aqma zaqduq dawqdae ghaq zaq shar le ma lor. Aqcawq guf-eu ghaq jeq jawr laer myavmyav geu yaq le paer siq-eu keuv nawq ma laf cawq guf. Ur, kurlaf deuq-eu keuv nawq ma laf cawq guf. Hageuf nmr cawv tav nawq ma lor. Ur, aqcawq guf ghaq armyav myavmr jir geu yaq le-eu. Or miqjawr, jeq laeqhmq taef-aer aqcawq guf mqdawq tser nya jer. Uqduq lar siq, uqduq lar siq, taeq bi dawq siq lawr. Jeq laeqhmq taef-aer tawr-a. Maqdeuq lar siq le. Khoermir mir-aq jeq laeqhmq-anr nawr beu. Khoerjeq dov, cawq guf loq tser-a de. Maqdeuq lar siq-aer nar, maqdeuq lar siq. Aqcawq guf loq tser-a. Ngar bawr mirmir gar ngaq jeq daq. Ler tov maqngeur-aq, nawqha lar-eu laer yagaq mirnae aqsur banae laeqhmq danq taq-awr nae jawr ma. Ngaq ha awqni, nawqha gar jawr-a laer yagaq mirnae lar-euq ma. Tsawqtoeq tser toeq gardav tser dav, cancan lar awqni nawqha noeqmawr nae larkeuv ma cawq miqdaq-or. Nar, armyav ghaq lar-iq hawr. Ngar ngaq ghoe lidzaq nae lar-iq. Cawqkaq le, nyiq pur dzoer-awr jeq-aq, yaercaev poer-aq aqgeu baef-aer aqgeu tov gar ya haw nga. Nawr, ya-awq, ngar mqtaer yawqgar jeq-anr oe banq le nawr. Tov maqngar nawq. Ngar heu-aq noeqtmq taq oe ma-iq. Heu pu aqbur miqdaf yawmuiq awq ni teumyav janr nga keuv aqjeq janr ngar oe nae jawrgar aqjeq janr lavbanq le nawr. Yawqha nae noeqtmq taq-euq jawr ngar nar teu-aq, ngar gar noeqtmq taq maqloq. Aq-eu ghaq, cae pyawq shar laer oe paq nya nawr beu. Nawr tov taq jav ghae. Kuiq zaq tiq mawr maqtawq gar nawr. Aqma heu-aq jawr tsawrhaq-anr bae aqkuiq laer aer-a lor. Nar mawf-ar paq nya nawr beu. Nymr, nawmaer siqkmq taef-aer can. Aqjeq laer. Lawnyaf tmr maeq-eu janr de. Ngamaf pu yanr jav le. Lafbanq tser gar dawqbanq ngaq gar. Lawnyaf tov aqlaf keuv lar. Heubar lawrkanq lafnyir nae caer. Nawnyaf maqha pyar-eu ghaq-a. Nar nawnyaf bae tiqjeq narhaq sher. Nawr aqjox lar-iq? Ngar manq dziq nae lar-iq. Nar nawr lawr. Tov nar ngar tser ma. Aqsur aqgeu laer. Tov nar awqlaw law-aer ghofler ghof-aer de, yawqpuq yawqpov mawr dzoer taef-a. Ngar lawqsar, ngar lawqsar. Yawjanr bar siqya-aer-eu miqyaq. Miqyaq tsawrghawq le ngar mqpar geuf nya-anr ngaq burdov-aer tsafgaq naeq-aer nga. Yawkhav sheuq ya-anr ngaq ha.